Shalom. Salama' melambi' lako kita sola nasang. Sipatu sielle'ki' umpakendek pa'pudian sia kurrean sumanga' langan Puang Matua, belanna tontong payan tu mamasena lan mintu' allo katuoanta. Dolo la dipatarru' tu mintu' pengkaranganta, la diparandanganni ullendui kadanna Puang Matua, tu diala lan mai pepasan dolo, bunga'na sura' diona mintu' datu, pasala' 19, aya' 1 sae lako aya' 8. Ba'tu lan bahasa Indonesia, 1 Raja-Raja 19 ayat 1 sampai 8. Dolo la dibasa, melo ke tamassambayang. Kurre sumanga' kipatingo mati' olo mala'bi'mi, o Puang Matua, belanna tontong payan tu pa'kaboro'mi lako kami taummi. Ma'iringanna lan te sangminggu masainna, mangkakan misisolan, mitundui, sia mipamatoto' lan lu mintu' katuoanki, pengkaranganki, sia passanan tengkoki. Nalambi' attunna la kibasa sia la kinannung massola nasang inde kadammi, kada balo', kada madatummi, kada tu la mendadi parandangan matoto'ki umpatarru'i tu katuoan mikamasean siapakan. Passakkekan sola nasang, o Puang, pasitoyangangkan dio mai tanga' malillin, sia kuasaikan Penaa Masallo'mi, dennopa angki tandai tonganni patu borongna inde kadammi. Taummi tu la umparampoi te kadammi, o Puang, la mipassakke sia mipatudu, dennopa naparampo meloi inde kadammi situru' lalan pa'poraiammi. Pade pagarri' tu dosa sia kasalanki. Miperangikan, o Puang, tu rampo massambayang, ma'tete lan Yesu Kristu, Iamo Puang sia Juru Salama'ki. Amin. 1 Raja-Raja 19 ayat 1 sampai 8. Kadanna Puang. Kalingkanna Elia lako Horeb. Iatonna pokadami Ahab lako Izebel tu mintu' apa mangka napogau' Elia, sia diona mintu' nabi napatei pa'dang. Nasuami Izebel tu misa' tau umpokadanni Elia, kumua, nasanggangimira mintu' deata sia la naranganni polepa, ke tae' namasiang attu susi duka te, angku pasusi sunga'na ke simisai tau iato mai tu sunga'mu. Iatonna issanmi Elia tu iannato, ke'de'mi anna male umpallaian kalena, narampo lako Berseba, lili'na Yehuda, anna patorroi dio tu taunna. Apa iatu misa' male lako padang pangallaran, lan kalingkan sangallo, narampo unno'ko' lako to' garonto' roten, anna kabarimi tu mate sia nakua, lendu' masangku totemo, alami tu sunga'ku, o Puang, belanna iate aku tae' angku mandu melona iatu tu mai to doloku. Umbambanganmi kalena, anna mamma' diong to' garonto' roten. Ta'kala denmi misa' malaeka' urremmei, nama'kada nakua, millikko kumande. Iatonna messaile, natiromi dao to' ulunna, denmo tu pa'ranggina ditunu dao batu lalikan, malassu sia gori-gori nanii uai lan, kumandemi sia mangiru', anna bambangan kalena sule. Sae pole'omi tu malaeka'na Puang tonna ma'penduan, anna remme' sia ma'kada nakua, millikko kumande, kopako manii, belanna mambelapa tu lalanmu. Millikmi anna kumande sia mangiru', nakande iato napomatoto' lumingka 40 allona 40 bonginna, sae lako buntunna Puang Matua, iamotu Horeb. Amin. 1 Raja-Raja 19 ayat 1 sampai 8. Edisi Senin, 23 Februari 2026, dengan judul Soronganni tu Kamatakuranmu, serahkanlah kekuatiranmu kepada-Nya. Biasa den kada dirangi nakua, Tang tolinomaki' na tang den kamatakuran lan kaleta. Battuananna inang den attu anna rampoiki' tu disanga mataku'. Moi nabisaki' ussanga kaleta barani sia matoto'. Tang dipokadami ke denni apa dipogau', anna pomasussai sia naposengke tau, nenne' bu'tu kamatakuranta. Susimo a'gan urrampoi Elia tonna mangka untalo 450 nabi Baal, naurunganni sengke tu Izebel, la morai umpatei Elisa. Mataku'mi tu Elia, anna male misa-misa umpallaian kalena lako padang pangallaran. Belanna magasa liu tu tanga'na, sia kopamo lumingka, malemi unno'ko' diong to' garonto' roten, belanna butung sumpomo tanga'na sae lako, nakamoraimo tu la mate sia nakua, "Lendu' masangku totemo, alami tu sunga'ku, o Puang, belanna iate aku tae' angku mandu melo na iatu mai to doloku." Lan kapussakanna Elia, anna rampoi malaeka'na Puang Matua, sia napamillik nakua, "Millikko kumande." Millik tu Elia kumande, apa mukkun bangpa nagasai tanga'na sae lako tonna mangka kumande. Mamma'mi sule, sae pole'omi tu malaeka' umpamillikki, anna remme' sia ma'kada nakua, "Millikko kumande, kopako manii, belanna mambelapa tu lalanmu." Penduan tu malaeka'na Puang Matua urrampoi Elia, sia penduan duka napokada tu kada, "Millikko kumande." Tae' bang lalan la dinai ussattuan kaleta, belanna inang to malammaki' sia tang pabela. Susi duka te mai a'gan urrampoiki', moi umba diola umpallaianni inang la tontongki' nagasai, sia mukkun pissan kerangan tu mabanda'na. Sipatu la dikatottongi kumua, iatu Puang dipenambai, tae' nala ullamba'ki', sangadinna natandai te mai a'gan magasa urrampoiki', iamoto sorongi tu mintu' kamasussammi lako kalena, belanna ia ungkarituituikomi. Amin. Tatolei massambayang. Kitete manikkikomi kurrean sumanga', kieran bulannikomi polean paraya, o Puang Matua, tallu sangbua bannang, dao bambana suruga. Kikanassai sia kisa'dingan tongan tu pa'kaboro'mi lan katuoangki, la'binnaraka tontongkanmi sisolan. Kadammi mangka kirangi massola nasang, o Puang, dikua angki matarru', dikua angki kinaa, dikua angki ma'perangi. Tunduikan, o Puang, dennopa angki pahang meloi inde kadammi, kitontong umpogau'i situru' lalan pa'poraiammi. Passakkekan sitarru'na, angki tontong ungkamali' inde kadammi. O Ambe'ki Puang Matua lan kadatuan suruga, kipassambayangan tu mintu' taummi, tu lan lu a'gan kamatuan, passakkei lan lu mintu' sulapa' katuoanna. Kipassambayangan duka tu mintu' taummi, tu lan lu kamalamman batang kale, pamatotoi, o Puang, na Kamu tontong napudi sia napakala'bi'. Kipassambayangan duka tu mintu' anak ampoki, Kamu Puang la tontong umpayo-payoi lan mintu' allo katuoanna. Ten duka to tu to ma'parentaki, tontong kitulak lan kapassambayangan. Ba'gianni kakinaan sia kamatotoran, dennopa anna parentakan situru' lalan pa'poraiammi. Puang Matua Ambe' mamase lan kadatuan suruga, pa'dipagarri'mi tu mintu' sala budangki, mitanding talingai te pangandoki, tu kisorong ma'tete lan sanganna Yesu Kristu, iamo Puang sia Juru Salama'ki. Amin. Selamat pagi, selamat beraktivitas. Tuhan Yesus memberkati.